bloc. Allez, go, go! On s'arrête pas. Ouais. Couvre, je couvre. La fenêtre du haut. Allumer la fenêtre en haut. Ouais, la fenêtre. Là-haut. La fenêtre. Première fenêtre, celle de gauche. Du côté du tac jaune. Dans la porte. Ok, je l'ai eu. Ok. Jus, ramène-toi. Tire à gauche sur le ton longueur. C'est bon, Jérém? Allez, go. Ouais, ils sont à nous là. Hein. Ils sont avec nous, US. TTPC. Yes. US. Bonsoir. C'est ici la partie. Ouh. Je l'ai vu. C'est sûr. Ok, je l'ai eu. Ah ouais, il a reculé. Il a bougé. Et c'est pas nous en face. Hein. Recharge. Ok, oh. Ça c'est du... Là, il n'y a rien à nous en face là. Non, ouais, c'est mieux de retourner par là. On va te couvrir. Ouverture. Au suivant. Qui part, moi je veux bien partir. Allez Val, viens me couvrir ici, hein, tu prends ma place. 1, 2, 3. Réplique.
l'ai ici. Ok, à la gouttière, il est où? Attention derrière, attention derrière. Vas-y. Attention ici. Hein. Ils sont où là? Grenade! Ah putain! Ça dit quoi, Jules? Médic! Ouais, il est médic. Derrière toi, attention! Cours!
Encore 2, 3 au coupin, il rush. Ouais, il rush. Jules, fais attention à ta gauche. Encore un 4e. Ouf. J'ai dit que... Ça roule. Je bouge. Elle est out. Go, go, go. Dans le hangar ou quoi? Hein? Et j'ai un angle de vue, mon ami, ici. C'est carnage total. Boum! À l'aise, merci ma poule. Ah. Ils prennent le hangar ici, hein. Ouais, il est aux pompes. Ouais. Bien vu. Coriace les gars. Hop.
6. Vas-y Chris. Attention, je passe. Je pense pas, hein. Je pense pas, mais on va aller voir. Je vais aller voir. Ouais, on a eu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Il n'y a pas de médic ici, les gars.